Profesora Rosa Francisca Henrique Anfosso prontu mate, bainhira haree profesores foun seluk ne'ebé sei troka nia. Informasaun ne'e hato'o husi profesora ne'ebé remata ona kontratu, Rosa Francisca Henrique Afonso, ba jornalista Televizaun Timor Post, iha Jardín 5 de Maio, kinta-feira loron 18 fulan Janeiru tinan ne'e. Profesora Rosa Francisca sente triste, tanba hanorin ho voluntáriu durante tinan barak nia laran ona, maibé ikus mai ministra la valoriza ninia sakrifísiu ida-ne'e. Tanba ne'e nia husu ba Ministra Edukasaun, tenke foti desizaun ho justu no onestu, labele foti desizaun tuir ministra nia hakarak. Sentimentu triste, emosaun ne'e kahur malu. Ha'u hakarak dehan de'it ministra nu'udar feto hanesan ami. Ami-nia kolega balu ne'e mai dalu oan nurak hela, balu isin-rua hela, mai oras to'os sei bá fila fali bá fó susu-an, tanba de'it atu diskusaun ami-nia futuru ne'e. Ami-nia estatutu, atu hadi'a ami-nia estatutu ne'e. Ne'ebé husu ba ministra nu'udar feto, nu'udar ema, ema umanu tenke ser iha sentimentu. Hanoin ami, ami feto, ami nu'udar feto, maibé ami servisu ho voluntáriu to'o tinan 10 resin tiha ona. Maibé ministra lakohi rekoñese ami, hakarak hapara ami derrepente de'it. Ministériu nu'udar ema boot tenke ser foti desizaun ida ne'ebé onestu. Labele foti desizaun tuir ministra nia gostu. Tenke haree mós ema barak ninia sentimentu ne'e oinsá. Ne'ebé husu ba dala ida tan ba ministra, ita-boot nu'udar feto hanesan ami, ita-boot di'ak ona, boot hotu-hotu kompletu. Maibé ami koitadu, ami manán de'it 272 ne'e. Ami la riku ida, maibé ami nafatin firme, luta nafatin hodi hasoru injustisa ida-ne'e. Feto mós ha'u la ta'uk atu halo krime. Tanba ida-ne'e atu viola ha'u-nia direitu. Ha'u la'ós foin mak hanorin, ha'u hanorin kleur tiha ona. Dala ruma ministra nia maluk balu mós ha'u-nia alunus. Ministra sei bele rezolve ami-nia estatutu ne'e, lori ami ba ingresu espesiál. Teste ami sei la tuir. Ne'e ami sei la tuir, tanba ami la'ós profesór foun. Ministra kuandu brani atu loke teste, entaun loke teste ba ema foun ne'ebé foin gradua. La'ós ami. Ne'ebé dala ida tan Ministra Edukasaun Dulce de Jesus, ami sei la tuir teste. Ami nafatin ezije para atu ba ingresu espesiál. Preokupasaun hanesan mós mai husi profesora Amália Rodrigues, ne'ebé prontu mate, bainhira haree profesora bá troka ninia fatin. Tanba ne'e nia sujere, di'ak liu Ministra Edukasaun rezolve problema ne'e ho di'ak no justu, tanba bainhira asina kontratu iha 2023, nia sente kontente, maibé ohin loron Ministra Edukasaun hapara sira ho derrepente. Lori ninia polítika ne'e hakarak politiza, politiza fila fali, kahur malu iha Ministériu Edukasaun, favór ida, labele politiza ami, labele politiza ami. Ami ne'e profesór antigu, ami la'ós foin mak hanorin. Ha'u ne'e ba tinan 11 ona. La hetan, ha'u asina, ha'u durante ne'e voluntárius tinan 10 nia laran, i depois valoriza, asina kontratu iha 2023, ha'u sente kontente. Bainhira kuandu ha'u asina ona kontratu ne'e, katak ida-ne'e sei kontinuasaun. I durante voluntáriu nia laran, ami la simu osan, maibé ami ho vokasaun tomak, ami ho vontade tomak, ami aplika nafatin ami-nia matenek ne'e ba ami-nia oan sira-ne'e. To'o ohin loron, ami hetan rekoñesimentu husi governu anteriór, to'o ami mós bele estuda maka'as liután hodi nune'e bele aplika nafatin ami-nia matenek ba ami-nia oan sira-ne'e. Ne'e mak ami-nia vontade tomak, maibé to'o ikus, nia hamate ami-nia vontade. Nia hamate vontade, nia hamate ami-nia vontade nu'udar hanesan profesora, nu'udar hanesan profesór iha eskola ne'ebé ami hanorin ba. Sobrevivente ba masakre 12 de Novembru nian. Ha'u mós veterana, ha'u mate restu. Durante ha'u-nia luta ba kontribuisaun ba independénsia ida-ne'e, tinan naruk nia laran. Maibé to'o ikus, nia governu, ha'u lori ha'u-nia matenek, hodi nune'e aplika iha vaga ne'ebé iha, ami preenxe vaga tuda iha 2111. Ida-ne'e ami preenxe tiha ona vaga tuda ida-ne'e. Maibé to'o ikus, ami preenxe nia, to'o ninia mandatu fila fali, nia la rekoñese fila fali ami. Para ami ida-ne'e impaktu tebetebes ba ami-nia nesesidade moris loroloron ninia. I ami-nia oan mós presiza ami-nia tulun. Lori ami-nia vestimentu ida-ne'e bele sustenta sira, hodi nune'e eduka sira bele bá eskola tan iha universidade sira-ne'e. Entaun, kuandu nia hapara ami hanesan ne'e ne'e, impaktu boot ba ami-nia moris. Reportajen Sabina Sansa, Novai Magno, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.